Tulai i Zogam haksatna tawh Zolo khawh pen mawhna hi ding hiam? Tua hi kei leh lah sum zon nading om lo, ni thalawh tawh lah kivak zo nawn lo. Sum zon nading om lo ci-a Zolo khawh pen i paulap hi. I sum baih zaw a sum tam ngah nading ngaihsutna tawh hi a i paulap hi in ah, ei le ei i kideksak nop man hoh ci ding hiam? Ahih kei leh mawhna tawh i pen nop mana hi dana a paulap hi zaw hi hang. Hih tawh kisai ka ei lama Zolo khote dan tawh kisai ka zak simsim in ah bang phawk ka hiam cih leh tuma kum nih lai khawng hi ta in cin, Shan gam lama ka nasepna lam vuah khatvei, ka zinna vuah tua ei theih dingin ah Maishu kim lam pian hong hi to, tua lam naih to pian in ah tua lamah khuano khat ah ka pai vua leh a tua khuano, a khuasung bup ah, papi ahi hi miam ding cih dan om ngiat lo hi. Kum 30 val deuhdeuhte pen papi a uham lam pian ta a kinei uh ahi hi. Bang hang hiam cih leh kum tam nungta om lo. Tua hi in ah, tua tengah siapa in ah bang ci hiam cih leh, sia aw, ko hih dan in ah papi kum tam cih bang om lo. Hih beng cinna Zolo khawhna hang in ah, a sia mang khin ka hi uh hi. Tua ahih ciangin sia lua, tam si lua, kisia lua ka hih man un ah, tu nai, tu kim nai a kipan in ah hih nasep pen a khawl ta hi ung ci in ah hong gen hi. Ama hong gen, tua bangah hong gen lian leh bang phawk pah ka hiam cih leh, a laisai, hih Shante in ah kum tampi tak a nasep khit uh hoih zaw het lo ahihna mu a, siatna tampi tak hong tun ahihna mu uh ahih ciang vua, tun a khawl uh hi a, ahi zong amau khawl leh ka mite Zogam ah a kicinsa nong kituak zen a maw ci in ah, tua in ah hong dahsak mahmah hi. Hong lunghimawhsak a, hih thu ngaihsun lehang a ki-ihmu mawh liang hong suak hi. Tua hi in ah mite in ah a Pasian thu bel gen nai vet kei ni, a leitung thu mahmah a zong a hun saupi a ding a, tu le tu a ding mah tuni ni tha kingah kha thei mah inteh. Ahi hang kum 1 a ding, kum 2, kum 10 a ding, khuadak hi lehang a khasiathuai, a mulkimhuai mahmah thu tampi tak hong piang ding hi napi, tua bangte piang khin ahih man mi in ah hih nasep pen sep ding hi kei ci, a gam uh hoih mahmah ta leh, a zuakkhiatna baih mahmah phial ta leh, na na khawl uh a om ciang ei bang hang kipansan mawk hi hiam? Zawzen. Bang hangin ah hih zahta in ah, ngaihsun khial mawk hi hiam? A kua in hong bui, hong bum hai hiam cih, ngaihsut huai ka sa mahmah hi. Hih tengah dotna ah, tulai i Zogam haksatna tawh Zolo khawh pen ci, haksatna tawh Zolo khawh pen mawhna hiam? Haksatna i paulap hi. Ahi zong Lai Siangtho i et ciangin ah, Lai Siangtho ah Pasian a tate hong nusia lo, hong vak ding ahihna hong kamciam hi. Tua muang lel lehang, nak puk sih loh ding hi ve hang. Pasian i hong hilh lampi zui-in hanciam lehang, tua i dinmun tek sangin ah zong khangto zaw lai ding hi hang. Nek khop ding ciang, bangci ding hiam aw, sih loh nading ciang bek hi lo in ah, nuamtaka i om theih nading ciangin ah Pasian in ah hong thupha hong pia ding a, a kul leh zong a hoih zaw ding, ama minthan zawk nading hi leh hong hausak thei lo mahmah lampi tampi tak a om hi. Kua in ah Zolo a khawhte nungta pan hiam? Leitungah hih gam tuamtuam ahi zong khua tampi takte i et ciangin ah, a leitang a nei lo, lo khawh ding, lo khawh nading leitang a nei lote nangawn hau mahmah zo buang uh ahih leh, en lo khawh nading leitang nei lai sam hi ve hang. Tua Zolo khawh loh tawh zong a kinungta thei lua, a kihau thei lua hi cih tua kiphawksak phapha nuam hi hang. Tua hi in haksat luatna tawh, ahih kei leh an nek ding haksatna tawh Zolo khawh cih pen den a i gen mah banga i i paulap hong hi a, i khawh nop man, i hauh pak nop man, baihno taka sum i ngah nop man a tua dan lam a tung hi hang cih tua kiphawksak nuam hi hang. Mawhna ahi hiam, mawhna ahi hiam, ahi kei hiam cih bel hih dotna limlim, i dot lim a kipan i lungsim tawh, piangthak i hihna ka le i lungsim tawngah a man nawn lo ta ahi hi. Hih Zolo khawh pen mawhna hi tam? Hi kenteh, cih mate, lunghiang neihna limlim pen mawhna ahi khin. Roma a lian 14, a neu 23na bang ci? Upna tawh ahi lo i sep khempeuh mawhna hi ci. Tua hi in ah, hih Zolo khawhna hangin Pasian minthang inteh, Pasian deih nasep hi kuamah in ci thei lo i hih manin ah tua mahmah ah mawhna ahi khin ahi hi. Tua khit ciangin ah tua Zolo khawhna pan ah bang piang a, bangteng piangkhia a, bangteng kibawlkhia hiam cihte gen kul vet lo a i theih ahi hi. Tua hi in ah, thu um mi khat i hihna ka le cikmah hun a khawh ngei ding hi lo, khawh theih ding zong hi lo. A khote in ah zong piangthak mah ka hiam, Pasian ta ka hi hiam ci-a hoihtakin ah i kisit ding thupi mahmah ding hi. Thu um mite cih thadah, thu um lo gam mite nangawn a kiphal lo, gam mite sep dinga zong a hoih lo, a kiphal lo kim lai, bang hangin ah thu um mite in hih zenzen ding hi hiam? Roma lian 13na ah tua gam makaite Pasian in ah a khankhiatsak hi. Tua gam makaite in ah Pasian deihna tawh a kitukal ah hong gamtat kei nak uh leh, tua gam makaite hong makaihna, hong hilhna i zuih ding, hong sawlna i man ding ahi hi. Gentehna in ah, hih tengah, hih tua namte kho kei un, tua vante sem kei un a cih leh tua amau i cih dan ah i man ding ahi hi. Ahi zong gam makaite in ah mi na gu un hong cih leh bel Pasian deihna tawh kituak lo ahih manin i man loh ding ahi hi. Tua hi in ah, hih tengah a diakdiakin piangthak ngiat lote nangawn in a deih het loh uh, a lipkhap mahmah uh nasep, bang hangin ah piangthak a kici, Pasian ta a kici, vantung le leitung a nei, a uk, a bawlpa le thupha hong pia theipa a biate in ah hih va hih lai zang mawk ding i hi hiam? Hih bang i hih ciangin ah zong i lungsim hong teisak lo zaw hi in ah, hong amsak zaw hi. Lai Siangtho ah, tua banga lungsim am melmal cih bang hi lo a, mate tei sitset a i om det ding. Gentehna in ah Peter masa a lian 4 a neu 7 ahi zongin ah, Peter masa a lian 5 a neu 8 ahi zongin, tua Jakob sung khawng ahi zongin mun tuamtuam ah mu thei hi hang. I lungsim tei sitset, kisuanna om peuhmah lo a, Topa mai-ah tangtaka i kalsuan ding, i nuntak ding ahi hi. Pasian in ah thupha hong piak theih nading i sim zawh loh zah lampi a nei lai ahi hi. Hih tungtawn beka a kinungta thei ding sa kei ni. Hih tungtawn bekin a kihau thei ding sa peuhmah kei ni. Lungnuam taka hauh theihna, lungnuam taka nuntak theihna Pasian in lampi i sim zawh loh zah dingin ah nei hi. Topa muangin ah, hong kamciamte muangin, ama hong hilh lampi tawn lehang puksi cih thadah tua Zolo khawhna sangin ah zong a zah tampi in ah nuam i sa zaw thei hi. Tua ahih teh Topa mah nambat khatna i koih ding thupi hi. Aman hong vak ding ci ahih teh hong vak kei le zong ama khialhna hi. Aman hong cipi piang vak lo cih bang om peuhmah lo ding hi. I phawk ding khat a bel i lupna ah an hong puak sam lo hi Pasian in. Tua ahih teh i zon ding mah ahi hi, i sep ding mah ahi hi. In Pasian deihnate sem in ah citak takin ah nungta lehang, Pasian hong piak khuakte zangin, tua ciangin ah Pasian hong piak nasepte sem in ah hi to lehang, tua Pasian deih lohna sem a, laupipi in, kisuangpipi in sem a, i innkuan in ah i gam, i aigam mang sangin ah Pasian mai-ah lungsim siangtho takin nungta lehang, i khang zong kizom zaw ding a, thupha ngah minam, thupha ngah innkuan, thupha ngah khuate i suak zaw ding hi ci-in ah hih dotna tua bang dawng hi ni. Topa in tanciat ding hong hisak ta hen.